Helo Elis, dyma ni yng nghanolfan y Fron, lle wyt ti'n gwirfoddoli. Deitha fi yn fyr, be wyt ti'n neud yma? Be ydy'r waith gwirfoddoli di? Wel, byddai'n helpu allan yn y llety yn gwneud y gwlau, yn y siop yn helpu efo til a pobl yn chwilio am rhyw bethau gwahanol yno, a hefyd yn y caffi. Oedd o'n lle newydd rhyw flwyddyn ôl, a holi os oedd yna rhywle sy'n swn i'n gallu helpu allan efo nhw yma yn y ganolfan. Wedyn, iddo nhw, gwaith gwirfoddoli ydi o, a ydych i iawn na wedyn nes i llenwi'r papura, a dechreuais i mewn wsos wedyn. A pa wahaniaeth mae wedi wneud i ti? Wel, mae wedi helpu fi mewn llawer o lefydd, helpu fi siarad efo bobl gwahanol, a helpu fi dysgu amdan y bobl leol a o wledydd eraill y byd. A di gwirfoddoli wedi arwen at rhywbeth o bwys fysa ti'n licio nodi? Wel, mae o'n helpu pan dwi'n erbyn y dyfodol yn chwilio am swydd sy'n talu. Mae o'n edrych yn dda fel sy'n dweud ar y CV. A wedyn, ie, mae'n edrych yn dda. Disgrifia i fi be di gwirfoddoli mewn un brawddeg? Wel, helpu'r bobl y gymuned a helpu bob dim i wneud y gymuned y well, dod arian at y lle lleol, a wedyn mae'n helpu allan mewn llawer o lefydd, ond ffordd no, dwi'n meddwl di'r cryfa.